Esaki ta eigenlijk di 36 International Half Marathon, un biaha mas organisando hunto cu Alhambra, den edicion aki. Ta un careda eigenlijk di 21 kilometer half marathon, pero cu duo y relay di 4 den dje. E biaha aki nos ta tin lugar pa 1000 participante. Nos tin cuenta tambe cu e regla di COVID, claramente nos ta purba di haci esaki y nos ta bay start e careda den diferente wave, cu 1000 participante por participa den e careda aki. Nos ta bay tin diferente proceso, e ta bay ta start awe, dia 5 di februari. Bo por registra online, bo por paga individualmente online tambe, bo lo por pasa paga na Ibisa cu cash, of bo lo por pasa paga na Patricio Sports via ATM. Nos ta bay prefera pa e teamnan, esaki ta door e proceso di Patricio Sport, nan ta haci e parti di registracion, cu e ora e teamnan pa nos por controla na registracion y wak si tur e informacion ta corecto, nan lo mester pasa Patricio Sport y ora paga via ATM, pa asina nan por completa e registracion. Aparte esey, ya tur participante tur aña ta ricibi nan Finishers Medal, nan ta haya un dry fit shirt. Na final of durante full e careda nos ta zorg pa tin cos di bebe, pa nan hidrata nan mes, awa na salida, durante careda y na finish. Y ora nan caba nan ta haya un pakete cu nan fruta, boter di awa, hunto cu nan Finisher Medal pa e careda aki. Nos ta bay ta eigenlijk e dia aki, 20 di maart, ta bay ta e One Happy Healthy Day. Nos ta bezig cu un organisacion ta organisando esaki y e marathon ta bay ta e apertura di evento aki. Ta un actividad di full e dia completo di deporte, actividad recreativo, movecion, salud. Cu ora pa tur hende, si nan kier mas informacion, nan por subi e website di One Healthy Day Aruba pa cu esaki. Ibisa mes, si nan kier mas informacion, nan por subi e pagina di Facebook di Ibisa, puntra mas informacion, pero keda pendiente, so, awe despues di press conference, e registracion ta start y corda lugar pa 1000 participante so. Y e prome cu pasa paga pa e careda, ta sigur di nan participacion na careda. Nos ta bay duna e prome 1000 participante nan 3 dia pa nan por completa e registracion, pago di actividad. Despues di 3 dia nan aki nos ta habri e registracion atrobe pa si nos no yen'e, cu otro hende haya chance di registra y paga pa e actividad aki.